Де дика хуьлда массеран, тахана вай журналист, публицист Кацаев Ӏарбица цхьаьнакхетар деш ду. Ӏарби, хьо марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла. Ӏарби, хьо Российской Федерацин журналистийн союзан декъашхо ву, тӀаккха публицист ву. Ахьа цхьацца вай яздархошна, царна рецензеш яздина, тӀаккха цхьацца статьяш зорбане яьхна. Хьо и болх бан лаам болуш, болх синкъоме болуш маца дуьйна вара, маца дуьйна дӀаволалира? Дела Ӏаьрза, хьо марша догӀийла. И белхаш муха нисделира хьуна аьлча, мега йоьшучу хенахь, муьлххачу долчу хенахь делахь, хӀокхо иштта хӀунда эла техьа бохуш, и книгаш йоьшушехь, цуьнан царна и хаттарш хӀуьттарх сан, юха ас кхоллам царна билгал а дохура, ткъа иштта делахь дика хир ма дара цо, ткъа иштта дуй те бохуш, иштта хан-зама дӀайолура тӀаккха, ну, яьлча мелла и цхьа зеделларг хӀума гул ма лой, лелаш, тӀаккха кхечара яздинчуьнга ла а доьгӀча, оцунна лаьцна суна аьлла долу дош, комментариш, уьш еш а, делахь, хӀара дика хилла, иштта дан ма ду бохуш, иштта и хӀуманаш долуш. Ткъа тӀаьхьара цхьанна сайн оьхьаза волчунна, цхьанна иштта яздинчунна, хӀара нийса ца яздина баш, забаре долуш ду, сан доттагӀа Гакаев Ӏарбин йира аса дуьххьара байча яздечу хенахь, хӀара нийса ца яздина, хӀара иштта хила ца дезара бохуш, муха сан Ӏоттабаккхам беш, суна иштта бехкаш дохуш, и язйора аса тӀаккха, и ма яздина, Ӏарбис дӀа а хьой, юха суна дуьхьал кхин яздеш, иштта цунах дӀадоладелира сайн язъяр, дийцар, муьлххачун делахь хӀуманах тӀехь, цу тӀехь нийса доцург, и десса дой, дийцар, цхьа забаре, цкъа забар еш, оьхьаза болчун иштта дуьйцуш, вуьшта долчун хьажахьа, иштта дара хьуна, вайна иштта хета хьуна, олий, иштта олуш, цхьаъ муха велира хьуна аьлча, байташна кхечунна ша цхьа хӀума олуш хилча, цунна хилча, оцу язъеш байтан чуьра чӀогӀа шена язъеш хаа деза бохуш, и цхьаммо иза элира, ца веза бохуш, иза къийсар вогӀу. Белинский хазне санна чӀогӀа критик хилла вайн ма хаьара. Но иза яздархо а ца хилла, цуьнан деккхий байташ а ца хилла, кхин а ца делахь а, как критик дуьнен чохь вовзаш дӀавахана кхин. Цо шена хетарг, хила дезарг муха ду, шадерриге а билгалдоккхуш, шен-шен метте охьадуьллуш дӀавахана иштта. И белхаш беш вай кхузахь Нохчийчохь, и критик олуш белхаш беш нах чӀогӀа кӀезиг бу, цхьаъ-шиъ аьлла кхин ван а вац, уьш хила безар, делахь, халахетар ду-кх хӀокхунна, аьрзохь яздича, хӀара нийса дац хьуна, хӀара иштта дара хьуна аьлла, аьлча, и ца олуш, тхош юкъаметтигаш телхаш ю олий, Ӏад ца веза. Ӏарби. И литература кхио езаш ю. Дера ю, дера ю. ХӀинца ахь и аьлчи, вайшимма хьастаха Гакаев Ӏарбис оьхушма цхьаьнакхетар динера, оцу цхьаьнакхетарехь иштта ахь цунна рецензи яздинера, оцу рецензи тӀехь хьамма ахь иза мелла хастош, иштта цунна байтех дешнаш аьллера. Делахь юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, иштта оцу WhatsApp чохь статус волуш хӀума ю-кх, оцу чохь ахь иштта цунна иштта критика еш дешнаш аьллера. И аьллачул тӀаьхьа иштта чу лаьцна цуьнах шена цхьа сингаттам мила лелаш ву Ӏарби. Новкъа деана. 2018-гӀа шо дарий те моьтту, цунна тӀехь лаьцна статья язйинера ас. Статья «Маршо» газетехь зорбане елира, цул тӀаьхьа «Даймохк» газетехь зорбане елира. И зорбане йоккхучу хенахь, цу тӀехь аса Яричев Ӏумар хьоьх аьлла дешнаш статья йора аса тӀе. Оха хастош хьоьх лаьцна дешнаш аьлла дера цо. Амма и статья ара яьлла, оцу тӀехь оццул хьоьх хастаме дешнаш аьллашнехь, Гацаев Ӏарбис, хӀинца вайн ма хаьара, WhatsApp волуш хӀума ю-кх. Цуьнан статусехь гина суна хьоьх лаьцна язйина дешнаш. Иштта оцу Ӏарби, Гакаев Ӏарби байташ даймахкахула, амма дукхахъерш безамах лаьцна хуьлу цуьнан уьш, и ца товш шена аьлла. Иза аьлла цо юха. Гацаев Ӏарбис. Гацаев Ӏарбис, хӀа. Юха и рифма яц. Иштта мелла и леррина даре гӀерташ, цхьа гуттар леррина даре гӀерташ, цхьа дош доцург хуьлу цуьнан оцу байтех аьлла. Иза аьлла цо. Иштта цунах лаьцна эр дара. ТӀаьхьачу хенахь аьллий цо? Аьлла. Хьалха эр дацара цо. Аса ма оццул юха ваьккхина хӀинца соьца долу и лазар, безам, мунехь диниг, минехь диниг, со хӀинца къанвелла ма ваций, яц кхечара. И со ветта вала волуш, хьуьлла цхьа кхин ницкъаш мукъа тӀе ретта деш. Ацара и иштта дийцийтина ду цунна. Ша шен лаамехь де, шен лаамехь хилла хӀума дац. ТӀаккха-м хӀума дац. Шен, и цхьа шен лаам карара баьллачохь, цхьа кхечохь тӀе аткъам, гонара тӀе аткъам боху, гуттар цунна хуьлуш болу. Вайна хаьа дийцар. Ма-дарра дийца йиш яц вай делахь. И тӀе аткъам хилча, аьлла хир ду цо. Иштта нагахь могуш вац волу хецун. Цундела. Безам битта. Безам битта. ХӀинца оцу Ӏаьрбис ахь шена аьлларг, иштта иза, иштта дац иза, ша цунна реза вац, шен байташ гӀоле ю, шен байташ дика ю, иза доцург дуьйцуш ву бохуш, иштта цхьаьнакхетарехь, цо иза а дийцира. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Де, цунах лаьцна цхьа хӀума эр ду. Муьлххачу байтанчо, цуьнан байташ цхьаьрша дукха чӀогӀа дика хуьлу, вуьш а иштта цхьа, Делахь, хьо мелла а тӀе, кхин а жима шаръе езаш ма яра, кхин а чӀогӀа тӀетоха дезаш ма дара, ткъа иштта хила дезаш ма дара аьлла, хуьлу байташ шайга дика хила аьлла дац, цхьана цхьанна куьйга говзаллаш стаг мел йина хӀума дукха чӀогӀа шайга дика хуьлуш яц. Цо куьйга говзалла де суна хаьа. ТӀаккха, Ӏаьрби, ахь и цуьнан хастийна рецензи язйира хӀун бахьана дара? Цхьа масех байт теша, ерриге я ша йоцуш иштта аьлла дара ахь иза, я муха ду иза? Дера, ас цуьнан, аьлла, цуьнан дика байташ юй, уьш хастош яздинера, тӀаккха со реза воцуш волчу, хӀара иштта ду аьлла, иштта яздинера. Цуьнан халахетча, халахетар суна дика хета. Хаза хета суна, хӀунда мел делахь, муха делахь, цо и хьалоцур ду, цо юхаязйича хьажал, аса дика ца язъяхь, аса гуттар чӀогӀа шаръе, штиховать оцунна, йина иштта дош диканиг лехна ца яздахь, Ӏаьрбис юха а сан кочам хьаволу, цуьнан и ойла хир ю цуьнан, синкхетамехь геннахь. Цундела иза ларлур ву, цундела ала дезаш ду, и цуьнан халахетча хӀумма а дац. Ӏаьрбис со жимачу дийнахь цхьаьна хьалакхиъна а ву. Цуьнан Хайями поэзи чӀогӀа баш, цо и безам бахийтина, дукхаш, цо Ӏамийна а ю суна, цо йоьшуш, айса йоьшуш ю. Фирдауси хуьлу, Низами хуьлу, вукхеран хуьлу, уьш шайги йоьшуш, и шал безам сан царна бахийтинарг, и сан пхьаьргаш хьабиллинарг и Ӏаьрби ву тӀаккха. Кху аш и окхо цхьацца язъечу хенахь, цхьа жимма галдаьлла хӀума дижа ца дуьтура со кхин. ТӀаккха цо тӀаьхьаллечу муха олура хьаьжча, Ӏаьрби, ахь дӀа а хьой, цхьа олий, олий, цхьа хӀума олий, нисса дог даьлла, оцу хьоьжуш дӀа а хӀоттавой, тӀаккха уьш цхьа ца язъеш валар цо, иштта язъя со олура цхьа. ТӀаккха оьрсаша аьлла ду-кх, что без страданий жизнь поэта и что без бури океан аьлла. Цундела Ӏаьрби иштта лехамехь хила везаш ву, массо а цхьа сингаттамехь хила везаш, и сингаттам болуш, цхьа хӀума тӀе Мел лаьцна дика хилла аьлла дуьйцу бахьа. ТӀе хӀоттаелла ца хилча, ша долу нийса долчу, нийса долчу, ша долу хӀума иштта долчу, иза поэт ца хуьлу, иза зуда дӀаяхана хуьлу. ТӀаккха хьо Ӏаьрби поэт ван хьийзош ву-кх ахь? Поэт ван гӀерташ хьийзош ву, зуда дӀаяхана дог даьлла цхьа язъеш хила тарло цо, или тӀехьийза йоӀ ма кхечу маре яхана нисдала хила ду, цхьа дог даьлла, цхьа хӀума хилла. Или хӀокхунна ца езаш, цхьаммо цхьаъ аьлла хилла, я иштта цхьа хӀума дахар, хӀума ца хиллачу хенахь, цунах поэт ца хуьлу. Иштта кхио везаш ву и поэт, цундела сайн ма хуьлу, и кхио гӀерташ. Да, цуьнан ахь бохуш долу критик хала мел хир. Суна хаза хетта, хӀокхо хьан Ӏуьйра суна кхин цхьа байт хьаязйийр ю олий. Иштта, оццахь, иштта, сайн ма хуьлу, и тӀе хи а дуьйцуш. Поэт ваьлча хилла хьо. Цу тӀе дуршани удобрение тухуш, тӀе хи а дуьйцуш, кхин а деш, йо, оьшучун тӀе хьосташ, малх схьаьнаш тӀе а хӀоьттича, иштта кхиош ву-кх со Ӏаьрби. ТӀаккха чулацам ма дац и? Дац. Оццу цуьнан сингаттам бина шена лела. Иштта. Оццун вукху дан гӀерташ хилла. Суна поэт ван гӀерташ ву со, сайн ницкъ мел кхочуш. Иштта вот мел вукъа дац. Ӏаьрби. ТӀаккха хӀинца хӀокху юьртахь кхин дуккха бу яздархой, поэташ, яздархой аьлча, поэташ, прозаикаш юкъа боху. Къаьсттина оцу Ӏаьрбина яздина ахь, кхечарна хӀунда ца яздина ахь? Сайхан Мумасла воккхахь, Ӏийса воккхахь, яздархо Закриев Ӏийса, Сайхан Исраилов. Царна хӀунда ца яздина ахь? Царна уьш дика ю, Ӏаьрбина уьш вон ю. Ӏийсана ас оцу чохь хьалха Facebook йолчу хенахь хилла цо яздина дийцар тӀехь, хӀара иштта дона, хӀара иштта дона, хӀокхузахь иштта хила дезаш дара, хӀара суна хеташ дерг дона, хӀара со книга ешархо ву, цундела суна хеташ иштта дона, хӀара ас къобал ца дохьун болуш хийла лазат хошин цу тӀехь хилла, Сайхани бакъдерчу поэзи цхьа шатайпа лакхара ю, цуьнан лакхалле со ца кхочу, цундела и оьрсийн маттахь аьлча, тӀе ца хуьлу, вне критики ву иза, Мартан Бисаев Ӏийса санна, кхечийн поэзиях со хӀинца дика кхетта ваьлла вац, иштта доху чӀогӀа кӀоргерий, иштта йоцу долу де. Цу ваьллан царна ду сайн цкъачунна. Амма тӀекхача язйийр ю шу-кх. Цу цӀегӀан тӀе со хьалаваьлча сайн Ӏамарца, зеделларг хиларца, цу цӀегӀан хьалаваьлча сайн Сайханна дерг, цунах дерг эр ду ас иштта. Иштта ду-кх, аьрзу. Долу хӀума критикехь долу хьал. Ӏаьрби, цул совнаха хьо иштта куьйга говзанча а ву-кх, дечка пхьар. Дуккха а ахь бина белхаш бу. ТӀаккха и белхаш бохка, цунах хьайна мах боккхуш иштта беш бу ахь и белхаш, я хьайна цӀахь, хьайна беш бу ахь и белхаш? Делахь кху юьртахь со вайшарна хаьа, ша дерриге а иштанехьа дӀайохуш ву аьлча а нийса хир дац, цхьаерш догӀий цхьацца еш йолу дӀаюхкуш нисло, яа мала а еза, лела а веза, дикане воне вогӀа а веза. Вуьшта дукхаерш, Делан дуьхьа, Дала мукъалахь, хӀорш иштта и гӀант делахь, кхин дозаллин хӀума елахь, Дала мукъалахь, сагӀина лур ма йоцу, дукха сагӀина дӀайоькъу ас. Даккхий ахчанаш луш, некъ биллийта, маьждиг догӀа, кхидӀа яккхий цӀенош йолуш, даккхий ахча цкъа хьийсана вац со 66 шарахь, аьрзу. Цундела соьга хӀун дало хьуна аьлча, гӀант дало соьга, куьг, стол яло соьга, иштта кешнашкахь долчун тӀе, каш чу вош йолу лами делахь, и дакъалийша у делахь, цигара гӀанчаш делахь, уьш белла елахь, цу тӀе гӀанч тоха езахь, уьш кегделларг тоя, иза сайн, со валарца тӀелаьцна ду сайн Делан дуьхьа, иштта кӀеза-меза хӀуманаш дало, и делла суна Дала, кхин говзалла елла. Ткъа даккхий хӀуманаш дан ницкъ цкъа а ца хилла, делахь Дала сайн деллачун, алхьамдулиллахӀ бохуш, хаза хеташ, самукъа а долуш, дан а доццахь, хьуна тахана ган а гина, и пхьалгӀе ю сан, оцу пхьалгӀе чохь Ӏуьйламаз дина, зиярт дина, рузбанера, вуьшта цхьа вахана цӀа веача, нуххача чу а вахана, сахьт ши сахьт ца даккхахь, со цхьа хӀума яйча санна, оцу тайпана хуьлуш. Хуьлу со цу чу а вахана, жимма ас бохург хилчарахь, суна наб дика хета, со массо а хӀуманна тӀехь цхьа тохе хуьлу со, синтем хуьлу со, ойланаш шен метте дӀа а йогӀу суна, дуьнен юкъара цхьа харцонаш ю, уьш йицлой, син паргӀат хуьлу со. Иза ма бу кхолларалле болх. Кхолларалла ма ю иза, Ӏаьрби. Хийццул суна хаьа, иштта и оцу берашна ловза йина майданаш гира суна ахь. И дага муха деара хьуна? Делахь, аьрзу, цхьа масех шо хьалха дарий, цхьа шича веанера. Ӏаьрби, Делан дуьхьа, лахахь йинера цхьа бераш ловзуш майда. Кху лакхахь вай долчехь, меттиг лехна, и цига йича ма чӀогӀа дика хир яра, бераш некъа тӀехь хир дацара, уьш цхьаьна уьйр хир яра церан, царна ловза меттиг хир яра, дика хир дара. ТӀаккха гуттар чӀогӀа самукъадела, эш бер юха Дала мукъалахь аьлла. ТӀаккха цхьаьнгге шинге дага а ваьлла, дан деза вай, ахчанца бохчанца шен луучо гӀо дийр ду, дацахь вай жим-жим еш, схьа еш, куьйга говзаллачийн хӀума деш аьлла. Оцу хӀуманна тӀехь дӀадолийча, дукха чӀогӀа оцу кхета кхаьчна, гӀо дира суна цхьаммо шас, Ӏаьрби, со сварщик ву хьуна, ахь еш йолу хӀуманаш муьлххачу хенахь ша сварка а йина, уьш хьаечхьана, со хьуна накъост ву хьуна цу тӀехь аьлла, дукха чӀогӀа дог хьаьстира, Дала декъал вой, Сайпуддин яра цуьнан цӀе, иза воцуш ву. Ткъа вукхо иштта, кхин хӀума дац, Ӏаьрби, хьо 500, 10 000 гӀо накъосталла дац, иштаниг велара, цул тӀаьхьа и жимчу дӀадоьдуш, гӀуллакх дӀадоьдуш, дикка меттаьллачул тӀаьхьа. ХӀинца йо сехьа юкъахь еш йоккха эвла юкъахь? Иза йолучу хенахь, та девешига йинна цига дӀа а хӀоттуш, бераш цигахь ловза догӀу, ца догӀу, церан самукъа долу, ца долу хьажа. Иштта цхьа меттиг, сетка тоьхна, цига хаза нехан санна чӀогӀа самукъа долуш цигахь, 30 бер хилла цигахь, аьрзу, шайн наношна хьа а богӀий. Дукха чӀогӀа самукъа долуш, ваша хӀинца хӀара йийр ю, ваша хӀара йийр ю бохуш, тӀаьхьара аьрзу хӀун боху хаьа цхьаммо, хьан тӀебаьхка, ваша хӀинца суна хӀун езар хаьа хузахь, батут езар шайн боху. Ас боху, батут, иштта, вай куьйга говзаллица елуш яц иза, иштта цхьана йоккха цхьа заводехь, кхечанхьа цхьа говзанахь болччохь еш ю. Делахь цхьа хӀума ду, гӀехь долчу хӀуманна тӀехь и а хьовсар ду хьуна, хӀинца Закриев Ӏийса яздархо, и ву суна цу хӀуманна тӀехь чӀогӀа накъосталла деш. Ахь, Ӏаьрби, цига догӀа дечу хӀуманца хилийта иштта рагӀу дац беседка. И рагӀу дича, цу бухахь вай и цхьа, ша уже хьаьжна хьуна, и батут вай йийр ю хьуна, вай гилур ю хьуна, и цхьа юса юуш санниг ю, и санна ца хиларх вай иштта сетка а йолуш, и пружинаш йолуш, и вай елур ю хьуна, и цхьа муха ю хьаьжна хьуна аьлла. И нийят долуш доккхуш духтар. Ткъа вуьштам и карусель олург, и баланс олуш ерг, бинджолг берг, горка ерг, уьш дуккха хӀуманаш йина хьуна ган гира тахана, уьш яйина вай Дала мукъалахь. Цу тӀехь гӀо накъосталла динарш бу ахчанца бохчанца, ас ахча делларг ву, 100 тысяч олу цунна, и делларг ву, цул кӀеза делларг ву, шен йолчуьра дӀа делларг, дечиг делларг, иштта массо а гӀо накъосталла дина дуккхачара, масийтта сварщик, юьртахь волчара, цара иштта сваркаш белхаш бина, хьуна гира цигахь керташ, схьаеш йина лаьтташ ю, важа хьалха агӀора цхьа мраморный столб бина хӀума дийр ду аьлла, иза а ду, дийцар лаьтташ ду. Иштта хӀинца жим-жим хьо къахьегаш хилча, дӀадоьду кхин хӀума. Тахана вай кхойчу отарахь ду. Кхузахь цхьа хьалххе долийна цхьа хӀума дара, цхьа жима тоба вовшахкхетта. Цхьа берийн майда юьллур ю вай, кхузахь чӀогӀа хаза дика меттиг яра, кхузахь вайн юьртан администрацица бакъо лахьара. Цара и бакъо а елла, кхара цунна хӀокху меттиган межевание а йина, хӀара меттиг мегар ду шуна аьлла, хӀара болх дӀаболийна, дӀаболийча, дукха харжеш, жагӀа а боьхкуш, къахьега дийзара кхузахь. Делахь и къахьегна хӀинца даьлла, хӀинца юха тӀера цхьа кегий жагӀа а боьхкина, дӀа а нисйина кхузахь, бух буттуш, керт еш, хӀума дан дезаш ду, керташ а вай кхузахь йина лаьтташ ю. ХӀинца бух боьттина, тӀаккха хӀорш меттиг дӀа а нисйина, тӀаккха йина хӀуманаш кхузахь бераш ловза, цхьацца хӀуманаш йина лаьтташ ю, я езаш ю, доццеш, тӀаккха иштта дехьа вайна хьагуш йолу меттиг, чӀогӀа хаза меттиг ю иза, хийццехь охьадогӀуш долу хи гӀой ду, оцу гӀой юккъе, и цхьа даккхий деха гӀанташ ду вай дина лаьтташ 10-15. Цу тӀехь цхьа мраморный стол ю, ай бӀаьста лаьтта донехь лаьтташ хӀума хир доцуш. Уьш дӀаиттуш, хаза иштта баккхийчарна садаӀа меттиг еш. Иштта нийят ду вай, Дала мукъ лахь, хӀокху хӀуманна тӀехь дикка цхьацца гӀо-накъостал а лаьцна, хӀокху денна тӀе кхаччалц хӀара хьа а даладелла. ХӀинца хӀара дӀа чекхдаккха, цхьацца агӀор гӀо-накъостал дийр ду бохуш, дийцина хӀуманаш а ду, ницкъ кхочу барамехь иштта дан гӀертар ду-кх вай. Аса сайн могӀарера нахе олуш ду иза, делахь вай дӀадевлча, вай кегийчеран эсехь дисийта, безам хилийта, иштта вай дагадахкийта, иштта берийн майда а йина, цигахь иштта охьахаа меттиг йина, и хӀума дийр дара вай бохуш. Оцу валлалц царна къахьоьгуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьажа, хьо вина, сом ду хьуна, сом баьхьа стаг волу, ас ма боху, хьо дӀа а ван, хьо цхьа хӀума дан гӀерташ хили, хьо деш хили. Делахь, Ӏарби, хьо ма юкъара гӀо, хьо гӀуллакх деш ма ву, со ма ву, сан бер бераш ма ду кхузахь хила дезаш. Ас вон накъостал лоцур дара олий, тӀебаьхкинарш дуккха а бу-кх. Иштта оцу хӀуманна тӀехь дика ду вай. Дела реза хуьлда оцу дакъа мел лаьцначунна, гӀуллакх деш, дог мел хьаьстинчунна. ХӀумма дац а тӀе, Дела, деш дика хӀума ду шаьш. ЦӀахь дан гӀуллакхаш доцуш дац шу, кегий дац шу, хӀетта шаьш дан гӀерташ ду-кх шу аьлла. Хьавеача, и дог хьаьстича тӀаккха доккха хӀума хета суна. Иштта къахьоьгуш ду-кх вай Дала деллачу говзаллица, могушаллица, аьрзу. Ахьа ма-аллара, цхьа хан яьлча иштта тӀаьхьа хӀокхо дина дара-кх бохуш, дуьсур долуш дика хӀума ду-кх иза, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, сан туьйсу иштта. Ӏарби, хӀинца хьо журналист хиларе терра, сан хаттар ду-кх сан хьоьга. Иштта вай нохчийн журналисташна юкъахь хьуна уггар дика хеташ журналист муьлха ву? Дела, и чӀогӀа хаттар ду хьуна, ахьа, вай болчу журналисташна юкъахь дуккха а бу дика а болуш, дика язъеш а болуш журналист бу. Баккхий, сайн могӀарера, сан баккхийнарш, уьш бу суна къаьсттина бойуш берш. Уьш, цхьаьна цӀе яьккхина, вукхунна халахетар дийца ца лаьа суна, цӀе ца йоккху ас тахана цхьанне. ТӀаккха журналистийн цӀе ца яккхий ахьа, делахь яздархойх лаьцна. Масала, хӀокху юьртахь бу дуккха яздархой. Уьш дика ца хета хьуна, я дика хета хьуна? Делахь, массеран шен-шен дика. Церан цӀе яккха ца лаьа хьуна, я? Церан цӀераш кху юьртахь болчеран цӀе яккха а ца яккха а, уьш масех бен а вац, церан цӀераш массарна хууш ю иза. Дика байтанча а волуш, дика волу Гакаев Ӏарби ву, Исраилов Сайхан ву, Апти Бисултанов иза а ша тайпа лакха тӀегӀан тӀехь лаьтташ, байтанча хилла лаьтташ ву. ТӀаккха яздархой дерг аьлча, Закриев Ӏийса ву. Оцу маттахь язъеш стаг хилча, оцу маттахь кхоллараллица къахьоьгуш стаг хилча, цо, цуьнан царний мотт ма байкхий ош. ТӀаккха вайна кхоллараллин нах, язъеш кхоллараллин нах хилар, иза чӀогӀа мехала ду. ХӀинца оцу кхоллараллехь къахьоьгуш болчу нахана шайх пайда эца хьакъ болуш болу кхечу къаьмнех болу яздархой муьлш бу аьлла хета хьуна? ХӀинца дӀаболуш классикаш буьйцу ахь? Башхало яц, хьайна иштта дика бу аьлла хетарш. Берриш а билгалбаьхча хьайна. Делахь, кхечу къаьмнийн яздархой, байтанчаш вай билгалбаха буьйлачу вайн геннара хьадогӀур ду. Хайям тӀера, Фирдоуси тӀера, Низами тӀера, цул тӀаьхьа болчарна, оьрсийн болчу Лермонтов тӀера, Пушкин тӀера, вуьшта яздархой бен Достоевский хуьлу иза, Толстой хуьлу иза, кхин уьш цӀераш яха ма дуккха а бу. Уьш церан книгаш йоьшуш хилча, ахь шен къоман литературехь кхиамаш баха дӀабаханарш церан книгаш йоьшуш хилча, ткъа и къам шен хила ма-деззара кхиъна даьлла хир дара тӀаккха. ТӀаьхьалерчу хенахь уьш йоьшуш чӀогӀа кӀезиг бу, и чӀогӀа хала хета вай. Ӏаьрби, дахарехь коьрта хӀун лору ахь? Дахарехь уггар коьртаниг ийманехь хилар ду, ийманехь доьзал кхиор ду, къахьега кхиор ду, къахьега деза, хӀара-м дош дац ца бохуш, муьлххачу хӀуманна кийча хила деза адам дуй, тахана атта ду вайн, да, тӀаг ма таӀийнехь чохь хи а ду, тӀаг ма таӀийнехь хьаллечу газ ю, шадерг а ду. Керта хӀума мел чӀогӀа йорах елахь, хьо мел дуьнен даьхна делахь, хьан керта дӀайийна хӀума хила еза, къахьега деза, и хьал муха йолу хаа деза, цуьнан цӀе хаа деза, къахьегийта деза. Къа ца хьегаш хӀума ца хуьлу, мичча метте къахьегна волу стаг вуй, дӀавахана стаг, мичча метте кхача, дуьнен маьӀӀе кхачарх, и цкъа а ца воьхна хир вац, цундела цуьнан цӀе латто хуур ду, цуьнан шен рицкъ даккха хуур ду, и кхоьрур а вац, цхьанна-м кийча а воцуш, хӀума доцуш чохь Ӏийна, миссаш кхойра дӀавоций, оьрсийн маттахь комнате растения дӀавахана, стаг цхьана дахарехь кхечу нисвеллачу хенахь, ас хӀун дан деза ца хууш, вуха а вахана, вуьсур ву-кх иза, мацалла лийр ву-кх. Ткъа иштта дахар кечвина хила везаш ву-кх, оцу дахаро вахчийна хила везаш ву-кх иза. Къахьегийта деза жимачуьнга массо а хенахь. Тахана, Ӏаьрби, вайшимма цхьаьнакхетар дӀадерзадо, хьуна Дела реза хуьлда дакъалацарна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.